আগরতলা থেকে এসছে এবং আমাদের মধ্যে একজন আছেন, উনি দিল্লি থেকেও এসছেন এখানে পূজা দেওয়ার জন্য। কিন্তু দুর্ভাগ্যক্রমে আমরা আজকে মহাদেবের এখানে আমরা পূজাটা দিতে পারিনি, সেটা আমাদের খুবই একটা দুঃখজনক ঘটনা। আজকে পূজা দেওয়ার কথা ছিল। হ্যাঁ, আজকে আমরা একটা পূজা দেওয়ার কথা ছিল। আজকে তো ওই মন্দিরে, ওই শিব মন্দিরে পূজা দেওয়ার কথা ছিল। আজকে তো আপনারা প্রশাসনকে জানিয়ে, প্রশাসন থেকে আপনারা বাধা দিয়েছে আপনারা? না, প্রশাসন থেকে বাধা দিয়েছে এরকম না। প্রশাসন বলেছে যেহেতু রাস্তা অবরোধ করে ফেলেছে, সেখানে একটা law and order situation একটা ব্যাপার এসে গেছে। আপনাকে রিকোয়েস্ট করছি যে আপনারা যেন আজকে না যান, অন্য আরেকদিন একটা ইয়ে করেন, আমরা আপনাদেরকে হেল্প করবো এখানে পূজা দেওয়ার জন্য। আচ্ছা, পূজা দেওয়ার জন্য তো প্রশাসনকে পারমিশন নেওয়া তো প্রয়োজন নেই। না। কি হতে পারে আপনারা? না, প্রশাসনকে না, যে পূজা দেওয়ার জন্য প্রশাসনকে জানিয়ে যেতে হবে এমন কোনো ঘটনা নেই। ভারতবর্ষে কোনো মন্দিরে গেলেই প্রশাসনকে জানিয়ে যাওয়া হয় না। সেটা একটা সাধারণ, একটা হিন্দু হিসাবে একটা মন্দিরে পূজা দেব, সেটা একটা সাধারণ ব্যাপার। এখন ঘটনাচক্রে ওইখানে একটা স্ট্রাইক ডেকেছে, ওরা জেনেছে বিশ্ব হিন্দু পরিষদ থেকে এখানে এসে ওইখানে আমরা একটা বড় গ্যাদারিং করবো, এই ধরনের একটা রিউমার ওইখানে হয়তো হিলে ছড়েছে। সেই কারণে ওরা হয়তো, আমরা যাতে পূজা দিতে না পারি, ওইখানে হিন্দুরা যাতে আবার ইউনাইটেড হইতে না পারে, ব্রোরা যাতে আবার ইউনাইটেড হইতে না পারে, এই ধরনের একটা বাজে ইয়ে তাদের মাথায় ক্রিয়া করছে, সেই কারণে হয়তো এই ঘটনাটা হয়েছে। আমরা বিশ্ব হিন্দু পরিষদ ত্রিপুরা উপপ্রান্তের পক্ষ থেকে গতকাল আমরা কাঞ্চনপুরে এসেছিলাম। আমরা এখানকার ত্রিপুরা, অল ত্রিপুরা ব্রু সাংরুংমা মথার ডাকে আমরা গতকাল কাঞ্চনপুরে এসেছিলাম। আজকে আমাদের কথা ছিল সবাই জম্পুই হিলসে যে শিবরাই, প্রাচীন শিবরাই মন্দির, সেটা আমরা পরিদর্শন করব এবং সেখানকার কিছু সনাতনী ধর্মাবলম্বী যারা রিয়াং ভাই বোনেরা আমাদের এখানে আছেন, তাদের সঙ্গে আমরা আলোচনা করব। কিন্তু আজকে সকাল থেকেই, আজকে সকাল থেকে একটা অনভিপ্রেত একটা ঘটনা ঘটে যায়। তো আজকে আমরা যারা বিশ্ব হিন্দু পরিষদের পক্ষ থেকে, ত্রিপুরা উপপ্রান্তের পক্ষ থেকে আমরা এখানে এসেছি, আমাদের মধ্যে উপস্থিত রয়েছেন ত্রিপুরা উপপ্রান্তের সম্পাদক শ্রদ্ধেয় শ্রী শঙ্কর রায় মহোদয়, এখানে উপস্থিত আছেন ত্রিপুরা উপপ্রান্তের বিশ্ব হিন্দু পরিষদের সামাজিক সমরসতা প্রমুখ শ্রদ্ধেয় শ্রী চিত্তেশ দাশগুপ্ত মহোদয়। নমস্কার। এখানে এসেছেন বিশ্ব হিন্দু পরিষদের ত্রিপুরা উপপ্রান্তের সেবা সৎসঙ্গ প্রমুখ শ্রী টুটন সাহা মহোদয়। আমি ত্রিপুরা উপপ্রান্তের বিশ্ব হিন্দু পরিষদের ধর্ম প্রসার প্রমুখ শ্রী অভিজিৎ দত্ত ভৌমিক। এছাড়াও আমাদের মধ্যে এখানে উপস্থিত রয়েছেন ব্রু সাংরুংমা মথার রাজ্য সহ-সভাপতি শ্রদ্ধেয় শ্রী বাবুজয় রিয়াং মহোদয়। তাছাড়াও রিয়াং সম্প্রদায়ের বিভিন্ন যারা মোড়ল, চৌধুরী এবং অন্যান্য যারা সনাতনী ভাই বোনরা উপস্থিত রয়েছেন, আজকে আমাদের এই সাংবাদিক সম্মেলন এখন প্রথমেই বিস্তারিত বলবেন বাবুজয় রিয়াং মহোদয়। নমস্কার। Tini yo, tini khe 9 tarik, 7, 2022. Tini yo boro sangbadik sommelon khe thing yo joto maising phehnai Dokhin Dergang ni Haphai Chudri Sri Descharan Reang, Uttor Dergang ni Haphai Chudri Sri Barendra Reang, hing khe Unakoti district ni Haphai Chudri Sri Basiram Reang, ang khe chini Narwai Houhgra Biswa Hindu Porishod ni brao Delhi ni phainai, Agartala ni phainai khe chini Narwai ro maising khe ye. Tini yo ang aini khakchangmo ni khumar yaphaih ye ang joto no phung ou. Tini yo ang boro ni tini ni bistarito thaiha thainoi sai khnari man panda wo ang ro wo tini press meet bai tong ye ma chulai ha. Ang bai yo joto no para para ni phainai houhgra rao, chudri rao, hing khe Bru Songrongma Mthoh ni organize rao joto ni buskang wo ang kau thai thainoi tini chini Kanchanpur sub division ni khupor no ang joto boro wo bo live no naisao tongnai je zaga wo chini Hindu dormo no phongthou ba Christian dormo no phongthou, chini Bru rao, chini Bru ebong Reang joto ni thing yo bo live jeta naisao tongnai rao thing yo ang kabo jao ebong aini khlummung yaphai ou. Tini yo chung Jampui Phullungsai para, Bethlehem si, boro khe skang kau bai kha tham se, chini aboro wo Sibraikhong hathái, aboro wo hazar hazar bosor ni skang se mondri kcham. Ao zaga wo 2015 sal wo Mizo rao, Mizo bkha hamya choungnai rao, brao abo no buphai ye khui ha. Abo no chung sara Tripura ni Bru Songrongma Mthoh rao abo no tre waiha abo no mondri kthang khe man baoh ye tuisalai ha. Khe abo no tuisa ni thanng thing yo, miya khe yo chung onek koyek bosor lasing ye chung andolon khe phai ha. Chung Mizoram bai Tripura boundary khe, boundary nirdarito chung no simana, demarcation khe ri thung ye Tripura sorkar ni dabi khemo tong ou. Aboro tourist soho, eco park soho, mondri soho, permanent TSR camp soho khe khe ri nai hing ye Tripura sorkar ni chung dabi khemo tong ou. Se dabi khemo dei no taoh wo eco park kam arambo khe tong ha, tourist kam arambo khe tong ha. Bo ni tui ye Tripura sorkar ni khakchangma maya phai phi ou. Odeima wo aboro ni mondri, bsa bosor ni sing yo mondri, ksung ksung ni mondri no buphai khuimo no. Abo no chung Bru Songrongma Mthoh, sara Tripura ni Bru Songrongma Mthoh rao kaba ye lahoih ha, Biswa Hindu Porishod no, abo zaga wo phai di, thanng ye nailaigra na, chung no pho help khe ra di, ye chung kau ma ri ha. Kau ri ye, kau rimo ni loge loge, brao phailai pai ja ha, chung no nangkhruh ni yagra yaksi brao, aini yagra yaksi brao tongpai ou. Hing khe tini yo khe abo zaga wo thanng nai naima hing ye chung aboro wo hazar hazar brouh thum ye naisao ha, a mondri no jate tre waiha mondri ong ni ongthou hing ye joto prathona khemo bai sara Kanchanpur sub division ni brouh aro wo achouh ye joto koma thaiha sanangmo, bo mondri no khe nai hing ye sanangmo khna nai hing ye khaphang wo uaingsouh ye, ao zaga wo mondri wo thanng naima hing ye joto thannglai pai ha. Jampui Hill ni Mizo Convention, brao hothat khe ye hor ni 3ta somoi yo meeting choung ye brao gate gate brao wa khabing ye 100 jona 200 jona khe achouh ye brao lama block khe sao thanng ha, jate aboro wo Bru Songrongma Mthoh rao a mondri yo phai ni tang thou, a mondri yo hari ya hing ye brao aro lama kaso thanng ha. Chung SDM se mthing pho permission lapai ha, SDPO se mthing pho chung permission lapai ha. Lapaimo ni loge loge wo abo dei khe brao lama kaso ye block khe thanng khe, tini yo prosason khe sakhlai ha, ta thanng kho di, osubida ong nai ha, aro ni situation hamya ong thanng ha hing ye sakhlaimo ni tui ye chung thannglai mai ya ong thanng ha. Aro ba ye joto takhu rao mkhu rao joto chini Bru ni baithang ni ong ye naisao tongnai, nuhsao tongnai rao khaphang wo radio yo choung ye lakhung naima ni chesta khe nai nang ou chung. Ong mi, bodei khe ye chini bthaima wo buskang wo movement wo bodei ong thanng ha. Ong mi tini yo chung thanngsouhlai mai ya ong thanng ha, khub dukho ni bepar. Ong bai ye chini pesoni wo chung no nangkhruh nai, abo mondri tangmai ya ong tong khe tang ri ya naima ni panda wo, abo mondri kaham ong ya khe ham ri ya naima ni panda wo, abo zaga wo chini Bru ni tongthai, Bru ni cháthai, Bru ni khakchang thanngmo sara Tripura ni kchutha haphung. Purbe ni sing yo Shiv mondir, Sibrai Raja mondri, aboro tongmo no uchih tre bhag khe ma hing ye, Taoh wo chung raisamo thik khe, taoh wo bada khe wo chung no lama kaso ye tini aro ma thanng ya khe ha. Ongba ye chung sara Hindu tongnai phongthou, Christian tongnai phongthou, chung brekhe abo no khe nai, brang je tini yo strike dakhomo, tini yo lama block khe ye thum ye hazar hazar brouh thum ye brang ong thanngmo. Kintu sombhoboto kuno sorkar theke brao no permission ri ya mi ya, orthat khe brao ni ইচ্ছা মতো, brao ni স্বাধীন মতো brao khe ni hing ye taoh wo brao ready ong tong ha. Are ong mi chung le chini joto thing yo khupo makchaimo le chung le tma hing choung nai, chini peson wo Biswa Hindu Porishod ni pho no chung no nangkhruh ni ye phailai thing yo, tini abo zaga thanng ye chung kauma kaham salai mai ya ong ha, thanng ye abo zaga wo chung thanng ye brao no mkoih koni bai phnuh mai ya khe ye ong thanng ha. Ang mi joto ni thing yo ang khlumung yaphaih ye, ang bang kau san pho thanng ya, hing khe tini joto boro maising pehnai ni thing yo, hing khe ang tre tma kau sa ni, bono chung are hing pho. Kintu buskang wo chung yapri kaham khe se nai, yapri kaham khe ye se nai nang nai, joto khorang tuisa ye, joto yaktuk nosto ye yak tuisa ye, bo zaga no chung, bo mondir no kaham kaham khe mani panda wo joto thing yo kaba ou. Are ong mi tang boro houhgra zagra joto achouhnai rao no khe, joto no ang khlumung yaphaih ye, joto no aini khaphang khakchangmo yaphaih ye, boro ni tini yo somoi sa khe bodei khe ong ha, ongba ye, joto no taoh wo sirimungma, taoh wo, Biswa Hindu Porishod ni houhgra secretary, nrao joto no brao ni kau bai khe ye, Bangla bai khe ye, nrao no bo somoi sa le brekhe ong nai hing ye, tma khe mai nai ye brao ni bini kau bai khe ye, kabongma bai, chung bai ri bai, suh ye, chung maimo ni jora nangkhruh nai hing ye phaimo ma. Tini yo abo zaga wo thanngsouh mai ya khe ye, tre keha jati, Skam rao ebong Mizo rao, brao bono kaso ye, abo khe chung no nosto khe ha. Ong mi taoh wo no kauma kaham sakhna nai, Biswa Hindu Porishod ni Songkor Rai, yanai Biswa Hindu Porishod ni sara Tripura ni secretary, bung no kautma sa ye, kaham kaham sa ye no khna nai. Joto no ang khlum ja ha, aini khaphang khakchangmo yaphaih ye, takhu puro no joto no. সংগ্রামা মতার ডাকে যে সাংবাদিক সম্মেলন, print media, electronics media, সবাইকে বিশ্ব হিন্দু পরিষদের তরফ থেকে নমস্কার এবং স্বাগত। আজকে এখানে আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন ভূ সংগ্রাম মতার ভাইস প্রেসিডেন্ট বাবুজয় রিয়াং, আমার বিশ্ব হিন্দু পরিষদের কার্যকর্তা শ্রী চিত্তেশ দাস, অভিজিৎ দা এবং টুটন এবং আপনাদের রিয়াং সম্প্রদায়ের যারা এখানে বিভিন্ন চৌধুরী এবং যারা এখানে কার্যকর্তা উপস্থিত আছেন, সবাইকে আবারও আমার নমস্কার। আজকে আপনাদের সংগঠনের ডাকে গতকালকে আমরা এখানে এসেছি, জম্পুই হিলে একটা ব্যাথলিক শিব মন্দির ইয়ে করার জন্য, পূজা দেওয়ার জন্য আমাদেরকে এখানে ওনারা নিমন্ত্রণ করেছেন, আমরা এসেছি। এবং পূজা দেওয়ার সাথে সাথে, শিব মন্দির দর্শনের সাথে সাথে ওইখানে যারা রিয়াং সম্প্রদায়ের সনাতনী ভাইরা যারা আছেন, সবার সাথে আজকে আমাদের একটা ইন্ট্রোডাকশন এবং বসার কথা ছিল, কিন্তু দুর্ভাগ্যক্রমে আজকে আমরা জানতে পারলাম যে ওইখানের জম্পুই হিলের যে খ্রিস্টানরা আছেন, ওরা আমরা যাতে ঢুকতে না পারে সেই কারণে তারা 24 ঘন্টা ওইখানে স্ট্রাইক ডেকেছে। আপনারা চিন্তা করেন, একটা ভারতবর্ষ যেখানে সবাই সব জায়গাতে যেতে পারে, যেখানে 80% হিন্দু, আমরা হিন্দু হয়ে একটা শিব মন্দিরে পূজা দিতে যাব, কিন্তু খ্রিস্টানদের বাধা দেওয়ার কারণে আমরা যেতে পারছি না। আমরা কোথায় আছি? আমাদের মানসিকতা আজকে কোথায় চলে গেছে? সরকার বাহাদুর, এখানে যারা প্রশাসনে আছেন, এসডিপিও সাহেব, এসডিএম, থানার ওসি সাহেব বারবার ফোন করে বলছেন যে ওইখানে অবস্থা ভালো না, হাজার হাজার লোক রাস্তায় নেমে গেছে, আপনারা যাতে ওইখানে ঢুকতে না পারেন, আমাদেরকে রিকোয়েস্ট করছে যে আপনারা ওইখানে যাবেন। চিন্তা করেন, আমরা একটা হিন্দু সমাজ। সমাজে একটা পূজা দিতে যাব একটা শিব মন্দিরে, সেখানে হিন্দু একত্রিত হয়েছে, আমরা সবাই মিলে, রিয়াং ভাইদের সাথে সবাই মিলে একসাথে আমরা পূজা দিতে যাব, কিন্তু ওইখানে স্ট্রাইক ডেকেছে এবং প্রশাসন থেকে বলছে আমরা যেন না যাই, বলছে যে আরেকদিন আপনারা আসেন। কেন আমরা আরেকদিন আসবো? একটা পূজা দিতে যাওয়ার জন্য কি প্রশাসনকে জানিয়ে যেতে হবে? আমরা একটা অ্যাজ এ হিন্দু হিসেবে আমি একটা মন্দিরে পূজা দিতে পারি না? আমি সাংবাদিক ভাইদের কাছে আমি প্রশ্নটা রাখছি, আপনারা সমাজের কাছে এই ব্যাপারটা নিয়ে, সমাজের কাছে সেটা বলবেন যে হিন্দু হয়ে যেখানে 80% ভারতবর্ষে হিন্দু, সেখানে আমরা একটা মন্দিরে পূজা দিতে যাব, কিন্তু আমাদেরকে বাধা দিচ্ছে, আমরা পূজা দিতে পারবো না। আমি আপনাদের মাধ্যমে সরকার বাহাদুরের কাছেও আবেদন রাখবো যেন এই ব্যাপারটা ওরা খুব গুরুত্ব সহকারে ব্যাপারটা দেখে। এবং আপনারাও পজিটিভলি লিখবেন যে হিন্দু হয়ে যদি আমরা একটা ত্রিপুরার মধ্যে, আমরা যেখানে ত্রিপুরাতে প্রায় 90%-এর উপরে হিন্দু, সেখানে আমরা পূজা দিতে যাব, সেখানে আমরা পারছি না, আমাদেরকে বাধা দেওয়া হচ্ছে। চিন্তা করেন জিনিসটা। এবং আজকে আমরা যারা রিয়াং সম্প্রদায় যারা, সবাই একসাথে প্রায় 400-500 লোকের আমাদের এখানে যাওয়ার কথা ছিল। তা আমাদের মানসিকতাটা কোথায়? সবাই আছে কান্নাকাটি করছে, সবাই মন ভেঙে গেছে, সবাই আমরা একসাথে যাওয়ার কথা ছিল, কিন্তু আমরা যেতে পারলাম না। সেটা খুবই একটা দুঃখজনক ঘটনা আজকে ত্রিপুরাবাসীর কাছে। আমাদের বিশ্ব হিন্দু পরিষদের তরফ থেকে আমরা প্রচণ্ডভাবে এটা প্রতিবাদ করছি। ভবিষ্যতে যেন এই ঘটনা না হয় এবং আপনারা ভবিষ্যতে আবার আপনাদের ডাকেন, আমরা আরো বড় টিম নিয়ে আমরা ওইখানে পূজা দিতে যাব। সবার সহযোগিতা আমরা ওই সময় কামনা করি। আজকেও যেমন আপনারা সবাই এগিয়ে এসেছেন, সামনে আরো বড় গ্যাদারিং করে আমরা ওইখানে পূজা দিতে যাব। এই বলে আমি আমার বক্তব্য এখানে শেষ করছি। সবাইকে নমস্কার।